Slingshot, brauch ich den vielleicht noch? Na. Aber da unten ist Munition. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Gutes Frauchen, gutes Frauchen. Kurzer Blick. Da ist was. Los, fang mich! Werfe Granate! Deine Waffe, meine Hand. Komm schon! Was ist, bist du? Ah, du bist der Kollege. Keine Gefahr. Ja, das Spiel ist genau meins. Lupara sagt mir jetzt gar nix. Wir probieren nochmal dich. Absolutes Chaos. Ich vermisse keiner. Immer diese Erbschleicher. Der Eingang. Wo ist der Eingang? Ah, da. Komischerweise, sie ist bis jetzt eigentlich die beweglichste von allen. 5G. Na bitte. Jetzt haben wir's benannt. Vor dem Labor mussten wir durch die Sicherheitskontrolle. Ich war noch im System gespeichert. Hab sie. Warte ein bissel. Ist da wieder das? Giftige Dämpfe beeinträchtigen die Sicht. Nö. Weißt was? Wir probieren das gar nimmer. Ich will einfach nur die Story wissen. Genau. Buah! Einfach überall! Los, verschließ! Okay. Was ist da? Da leuchtet was. Ah. Na, du sollst da bleiben. Mei. Jetzt hast du Blei im Kopf. Wir haben noch mehr! Noch immer? Das ist ja ein Wahnsinn, du. Ich hab's ja schon mal gesagt, das macht Laune, wirklich. Schau. Aushalten tut sie aa mehr wie ihre männlichen Kollegen, kommt mir vor. Naja. Boah. So, Kohle, hilf mir. Danke. Is die Maschine jetzt schon hin da, das Kleine? Na. Liegen da keine Granaten mehr umetum? Immer dann, wenn du was brauchst, findest nix. Scheißspiel wird wieder deinstalliert. Das Labor hat sich ganz schön verändert. Du hast hier gearbeitet? Ich habe beim Testen einiger Prototypen geholfen. Professor Elliot stand auf mich. Oh, okay. Tja, nun ist er tot. Die Segel gestrichen, abgekratzt, über den Jordan gegangen oder so irgendwie. Christi. Wir nehmen das einfach mit, mein Gott. 3 von 10. Wen juckt denn das? Ich muss sagen, es ist wirklich ein gutes Spiel. Zwar sehr Das muss es sein. Etappenweise sehr chaotisch, aber gut. Oh Gott. Mädchen, was hast denn du da veranstaltet, ha? Er bewegt sich nicht. Er ist immer noch festgemacht. Da sollte irgendwo ein Knopf sein. Ihr verarscht mich doch, oder? Das ist unser Sender? Diese Einheiten sind widerstandsfähig und können sich tarnen. Du wirst dich an ihn gewöhnen. Kann der sich nicht tarnen? Nicht in der Akademie. Anti-Tarnvorrichtungen. Wir müssen ihn auf dem Weg nach draußen beschützen. Bot, kannst du uns hier rausbringen? Sehr gut. Da überspringen wir gleich, das brauchen wir nicht. Wie gesagt, ich will die Story wissen. Und der Rest ist mir dann eigentlich wurscht. Der Bot hatte das Sagen. Er kannte den kürzesten Weg. Monromancer. Na bitte. Wir gehen da gleich in Deckung, weil ich glaub, jetzt geht's gleich rund. Wenn der Bot anhält und pieft, haben wir Gesellschaft. Er bewegt sich erst wieder, wenn es sicher ist. Ich glaube, das war allen klar, Kadett. Na ja, mir war das nicht klar. So was Hässliches sollte nicht leben. Dreck. Beschützt den Sender! Ja, ja. Oh, das is die beste Waffe. Stifte spitzen und weiter geht's. Bot, wo geht's lang? Brauch nur Munition. Ohne Munition geh ich net weiter. Ja, so Action-Feuerwerk, genau so wie ich's mag. Bot, hilf uns mit der Tür. Was sagst du da, Kleiner? Aha, etwas Böses da draußen. Macht es platt! 96 Punkte hat er noch. Feind in Sicht! Wo? Ah, da. Ja, blöd, wenn man blind is, gell? Ja, schrei net so künstlich, Mädel. Mehr hammer da net. Okay. Ich hab noch nie so sehr für etwas gekämpft, was so viel bietet. Ach du Scheiße, das wird jetzt noch ein riesiges Gefecht, ha? Da sind sie wieder. Macht euch bereit! Pass auf. Feind gesichtet! Feind gesichtet! Schießt sie zur Erde! Bist du deppert? Absolutes Chaos, ich seh gar nix. Frage, waren die ersten drei Teile auch so chaotisch? An das kann ich mich nämlich auch nochmal erinnern. Na gut, ist ja schon 300 Jahre her. Das waren dann wohl alle. Mei, und überall sind die Waffen versteckt. Da muss ich das nächste Mal mehr schauen. Er ist wieder im Schutzmodus, also beschützt ihn. Ziel anvisiert! Auf dem Schussfeld! Das Botgerät wird angegriffen! Bastard hat unseren Bot getroffen. Ja, es wird aber net besser, glaub ich. Auf dem Schussfeld! Wann die KI net zeitenweise im Schussfeld steht halt. Aber weißt du, ich bin ja das ganze System da ja gar net gewöhnt mittlerweile mehr. Jetzt ist der noch immer im Schutzmodus, oder was? Okay. Irgendwo haben wir noch was übersehen. Oder kommt noch was? Da hinten. Wo ist dieses zappelige Vieh? Muni haben wir genug. Auf die Gefahr, mich zu wiederholen, sieht so aus, als war's das. Wo ist unser kleiner Transformer? Naja, schaut ja aus wie der E.T. oder so irgendwas. Major, ich hab die Akademie genau im Blick. Einige Gruppen von Locust, aber kein Soldat in Sicht. Die Troika beschießt uns, Sir. Weiche aus. Unser Rotor klemmt. So ein Scheißdreck. Verdammt dich. Das war's also, oder? Ich kann nicht. Für den Moment schon. Wir stürzen ab. Ich glaub, das war's für derweil, ja. Der Bot schlug sich wacker. Ich hoffte, dass er den Weg kannte. Er konnte ja schlecht „Hab mich verlaufen“ piepen, oder?